Sayğılı teleseyirciler, aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun! Ve bizlernen beraber reklamadan evel olğanı kibi, Leylâ hanım. Ürmetli Leylâ hanım, bizde sizge güzel bir hayırlı haber bar. Biz siziñ köpegiñizni taptıq. E, ve onıñ izleri Koreyağa ketirdi. Amma daa bir hayırlı haber, o, şimdi ana evinde, tuvğan evinde ve şimdi siznen qavuşacaq. Buyurıñız. Elbette, ağır, ağır böyle kibi sanalarnı körmege. Leyla hanım, çoq sağ oluñız. Yardımcılar, buyurıñız, Leyla hanımnı onıñ köpeginen beraber qaldırıñız. Körgeniñiz kibi, bu, bu kibi körüşüvler epimizge ümüt bağışlay. Yazıñız, qıdırıñız ve siz mıtlaqa taparsız. Bugün korrespondentimiz Qırımnıñ acayip bir köşesinde bulunmaqta. Selâm aleyküm, ürmetli seyircilerimiz! Biz şimdi Mamaq köyünde canlı yayında bulunamız ve mında da coyğan ve qıdırğan vatandaşlarımız bar. Emce, öz ikâyeñizni aytıp beriñiz. Bilesizmi, men Eñ güzel fotografiyamı coyğanım, qanda qoyğanımı bilmeyim. Ya bu fotografiyada ne edi? Men yaşlığımda eñ güzel urbalarnen, eñ güzel perçemnen çıqqan edim. Yandım, yaqtım. Emce, bağışlarsız, lafıñıznı böleyim, ya siziñ eviñizde şimdi remont yapılmaymı? Ebet yapıla, 20 yıl evelsi başlağan edi, ale de kiteyir. Ya belki de siz, fotografiyañız bılaşmasın dep, onı o 20 yıl evel ve onnen beraber pritsep vesiqalarını, metrikañıznı divan tübüne saqlağandırsız? Vay Allam, bekim de balam, varıp baqayım qana. Studiya. Sayğılı dostlar, güzel bir nümüne. Qıdırıñız ve siz mıtlaqa taparsıñız. Er yerde qıdırıñız. Sayğılı teleseyirciler, studiyamızğa qaytamız ve daa bir Yürekni yaqqan acınıqlı ikâye. Yoq, hanım, daa ağlamañız. Studiyamızda öz ikâyesinen Sabri bey Dufli. Sabri bey, hoş sefa keldiñiz. İkâyem, kerçek desem, On beş yıl evelsi başlandı. Men öz sınıfdaşımı, öz yaqın dostçığımı ğayıp ettim. Onı qıdıram. Tapıñız onı. Ya. Mümkün olsa. Sabır etiñ, Sabri bey. Ya sınıfdaşıñıznıñ adı ne edi? Sınıfdaşım adı Artur, Artur Pardoş. On beş yıl evelsi men onı soñki kere körgen edim. Aynı on beş yıl evelsi men Arturçikke, mına, dostuma, 15000 dollar borcqa berdim. Ve Şu vaqıttan başlap ne onı, ne de paralarımnı kördim. Keliñiz, ekranımızğa baqayıq. Selâm aleyküm, studiya. Ne ise, Artur Pardoşnıñ evini taptıq. Keliñiz, onı çağırayıq. Kim anda? Bu Artur Pardoşmı? E, bu menim. Bu ne, kene Gorvodokanaldan? Men eki yıldan berli yuvunmayım. S**tim mından! Yoq, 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 bu Jdi meni programması. Toqta! Jdi kimni? Meni. Seni. Yoq, yoq, meni umumiy. Meni? E, meni. Kimni, b***? Aydı, ne de olsa, sizni Sabri degen bir adam qıdıra. Sabri. A, duflidir. Ey, ey. Şimdi bir daqqaçıq. Programmamıznı! Tutıñ onı tez, tez çapat, tutıñ! Tutarsız! Biz Pirdoşnen çoq Pardoşnen. Biz Pardoş efendinen çoq qonuştıq, onı qandırmağa tırıştıq, atta zorladıq da demege mümkün, ve o, kelmege razılığını berdi. Kerçekmi? Keliñiz, qarşılayıq. Artur Pardoş! Yoq, inanmayım. Sayğılı teleseyirciler, canlı yayında beklenilgen körüşüv. Artur, dostçığım, on beş yıl körmedim seni. Vay Allam! Dostum, tur, quçaqlayım seni. Ne ola ya? Çıqarıñız onı, Aziz! Hayırlımı? Ah, qani, alıp kettilermi onı? E, anda. E, ğaliba. Bu sevgi yayını. Kel! Olâ, kel mında! İşte, bu er şey asretniñ neticesidir. Sayğılı dostlar, programmamız öz soñuna keldi. Ve unutmañız, daima qıymetli şeyleriniz ve sevimli insanlarıñız yüregiñizniñ yançığında olsun. Param qana? Pezevenk! Pardoş! Pirdoş!